الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى: باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Тавхьид кхочушйинарг, иза ялсамане чугӀур ву, хьесап доцуш. Тавхьид тӀехь чекхваьлларг, иза ялсамане чугӀур ву, хьесап доцуш. وقول الله تعالى, тӀаккха хӀара раздел шайхо Мухьаммад ӀабдулВаххаба ялийна. ТӀаккха дӀадаханчу дарсехь вай дийцира, тавхьидан дозалла дийцира вай. ХӀунда тавхьидан дозалла, тӀаккха эцо къиношна гечдеш хилар а хьахийра вай. Цигахь ша волу бусулба стаг муваххьид чулоцуш вара. Ткъа кхузахь къаьстина болу муваххьидаш бу, къаьстина болу единобожникаш бу. Ша верг вац эцу тавхьид тӀехь иштта чекхволуш. Цундела и къаьстина и муваххьидаш чекхбовлуш болу эцу тавхьид тӀехь, царна АллахӀ Дала ялсамане лур ю, хьесап дар доцуш. Тавхьид кхочушйинарг бохург хӀун ду? هو تخليصه وتصفيته من الشرك والبدع والمعاصي وما ينافي التوكل. Иза тавхьид стаг шен цӀенна хилар ду-кх иза. Ширках цо дӀацӀанъяр, аьлча ширк шегара ца далийтар, бидӀаташ ца дар а, тӀаккха Ӏеса хӀуманаш ца леладар а, иштта АллахӀан тӀе болх билларх дуьхьал догӀуш долу хӀума ца леладар а. Иштта чекхваьлларг, иза тавхьид тӀехь чекхваьлла, иза ялсамане чугӀур ву, хьесап доцуш. Ибн Къасимас аьлла: وتحقيقه من وجهين. И тавхьид кхочушъяр, цу тӀехь чекхвалар шин декъе ду иза, واجب ومندوب, чекхвалар тӀехь долуш ду, тӀаккха ваьлча суннат долуш дика дерг ду. فالواجب تخليصه وتصفيته من شوائب الشرك والبدع والمعاصي. Стаган тавхьид кхочушъяр, Дела цхьаъ варна тӀехь чекхвала везаш ву иза муха? Ширканна, бидӀатан, Ӏеса хиларна хӀуманашах гена а волуш. فالشرك ينافيه بالكلية. Ширк даро эцу тавхьидан, дегге тавхьид стеган дохош хӀума ду и ширк дича цо, доккха ширк дича. والبدع تنافي كماله الواجب. А бидӀато стаго шена кхочушдар тӀехь долуш долу тавхьидан дакъана дуьхьал догӀуш ду иза. والمعاصي تقدح فيه وتنقص ثوابه. Амма Ӏеса хӀуманаш леладаро эцу тавхьидан дозалла а, тӀаккха эцу тавхьиданна кхоччуш хила безаш болу мел а, ял а эшайо цо. والمندوب تحقيق المقربين. Амма и кхочушдар суннат дерг, дика дерг, важибал тӀех сов кхин а дан дезаш дерг хӀун ду? تركوا ما لا بأس به حذرا مما به بأس. Иза дика хилла болчу наха, тӀаккха вай дика хилла болу салафаш, пайхамарш, асхьабаш, цара кхочушдинарг ду-кх иза. Иза цхьадолу дича хӀумма а доцуш долу хӀуманаш тӀехь Ӏаддитина-кх цара Делан дуьхьа. وحقيقته هو انجذاب الروح إلى الله، فلا يكون في قلبه شيء لغيره. И стаго шен са дегге АллахӀан дӀадалар ду-кх иза. Цунна даг чохь цхьа хӀума а доцуша, АллахӀ Ӏазза ва Жалла и воцург. Иза иштта и тавхьид кхочушъяр, иза дика долчух ду иза. Амма важиб дерг и тавхьид кхочушъяр, тавхьид тӀехь чекхвалар вай ма-аллара, важиб дерг, хӀоранна тӀехь дерг ширках, бидӀаташ, Ӏеса хӀума долчух генавалар ду. Ӏабдуррахьман бин Хьасанас бо: وتحقيق التوحيد عزيز في الأمة، لا يوجد إلا في أهل الإيمان الخلص. Баккъалла а хӀокху умматехь, эцу тавхьид тӀехь чекхвалар, и тавхьид тӀехь вала ма-веззара чекхвалар, иза умматехь чӀогӀа кӀезиг ду хьуна боху. Баккъалла а ийман долуш долу цхьа къаьстина, АллахӀа хьакъастийна болу нахаца бен хуьлуш дац хьуна иза. АллахӀ Ӏазза ва Жалла шен халкъах хаьржина болчу нахаца бен хуьлуш дац хьуна иза. ТӀаккха хӀара дакъа хӀокху китаб тавхьид жайница догӀуш хилар хӀун ду, хӀунда аьлча тавхьидан охӀла а церан башхаллаш тайп-тайпана ю. Уьш а тайп-тайпана бу цу чохь. Тавхьид, тӀехь чӀогӀа верг хуьлу, тавхьид тӀехь гӀийла верг хуьлу. ТӀаккха Хьамд бин Насирс ма-аллара: «إن الناس يتفاضلون في التوحيد تفاضلا عظيما». Баккъалла а тавхьидехь нах йидина божехь уьш тайп-тайпана хуьлу хьуна. Церан башхалла чӀогӀа йоккха хуьлу хьуна. «ويكونون فيه على درجات بعضها أعلى من بعض». Цхьаверг вукхул а лекха а волуш даржехь. «فمنهم من يدخل الجنة بغير حساب ولا عذاب». Эцу муваххьидашах, йидина божаршах, АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш, АллахӀ цхьаъ вечарах боху ялсамане чу гӀур болуш, шайна хьесап хир доцуш, я Ӏазап хир доцуш. «ومنهم من يدخل النار وهم العصاة». Царах бу хьуна жоьжахати чу гӀур болуш, уьш Ӏеса хилла нах бу. «ويمكثون فيها على قدر ذنوبهم». Уьш эцу жоьжахати чохь Ӏийр бу, шаьш дина долу къиношка хьаьжжина. «ثم يخرجون منها لأجل ما في قلوبهم من التوحيد والإيمان». Цул тӀаьхьа эцу жоьжахати чуьра ара а бевр бу уьш, АллахӀ цхьаъ вар а, церан ийман хилар бахьана долуш. ТӀаккха, وقول الله تعالى, АллахӀ Дала боху: «إن إبراهيم كان أمة قانتا لله». Баккъалла ИбрахӀим, иза уммат дара-кх иза, قانتا لله, АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь волуш. Умма бохуш дерг, ай, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шегара масал эца там болуш вара-кх иза. Шегара масал оьцучарах вара-кх иза, имам вара-кх иза нахана, шегахь масал долуш. Иштта ша цхьа уммат дара-кх иза, хӀунда аьлча ша цхьаъ хиллан дела иза дин тӀехь, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам. قانتا لله, АллахӀан муьтӀахь вара иза. Вацара и дон дуьненан хӀуманний, паччахьаллий, тӀаккха зуламхошний муьтӀахь. قانتا لله, АллахӀан муьтӀахь вара иза. Ал-къунут бохуш дерг хӀун ду? القنوت دوام الطاعة. Иза даим АллахӀан муьтӀахь хилар ду-кх иза. Даима АллахӀан Ӏазза ва Джалла муьтӀахь хилар. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, даим АллахӀан муьтӀахь хилла-кх иза. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله. Баккъалла ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, иза уммат дара-кх бахьана. И цхьа маьӀна ду цуьнан, шолгӀа имам вара иза, дикачу нахана шен масал еза тӀаьхьаваза. قانتا لله, АллахӀан муьтӀахь хила волуш. Дуьххьара масал цуьнан, قانتا لله, АллахӀан муьтӀахь хила волуш. حنيفا, хьаниф вара иза. Хьаниф бохург хӀун ду? Хьаниф бохучунна шиъ маьӀна ду. Делахь и шиъ маьӀна цхьа маьӀна даккха тарлуш ду цунах. الحنيف هو المقبل على الله المعرض عن كل ما سواه. Хьаниф мила ву, АллахӀан тӀевирзинарг ву-кх иза, кхин мел долчу хӀуманах дӀа а хьаьвзина. Иштта ал-хьаниф бохучун маьӀна, шолгӀа маьӀна, هو المائل قصدا إلى التوحيد عن الشرك. Иза тавхьид тӀехь верг ву-кх иза, ширках дӀахьаьвзина а волуш. Хьаниф хилла ву-кх ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, АллахӀан цхьанна Ӏибадат дечарах. Царах, мушрик нахах дӀакъаьстина, тавхьид тӀехь хилла ву-кх иза. ولم يك من المشركين. КхоалгӀа сифат хӀун ду АллахӀ Дала ИбрахӀима далош? И вацара-кх мушрик нахах. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вацара-кх мушрик нахах. Ибн Къасимс ма-аллара: فارقهم بالقلب واللسان والبدن. ИбрахӀим дӀакъаьстинера-кх цу мушрик нахах, шен дагца, шен маттаца, шен дегӀаца. Царах дӀакъаьстина вара-кх иза. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, аьлларг ву-кх иза шен къоме: إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله. Тхо баккъалла а цӀена ду-кх шух, дӀацӀанделла, отрекаться дина-кх оха. ومما تعبدون من دون الله. Аша АллахӀ воцучу кхечунна Ӏибадат деш долчу хӀуманашах дӀацӀанделла-кх тхо. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, дӀацӀанвелла царах, дӀакъаьстина царах. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, генаваьлла царах. Иза царах генаваьлла, цара Ӏибадат деш болчу эцу мушрик нахах. Шен маттаца а дӀакъаьстина иза эцу ширках, ширк деш болчу нахах. Шен дегӀаца а дӀакъаьстина. ИбрахӀим хӀижрат дина цигара. Эцу нахана юккъара дӀа а ваьлла. Эцу нахана юккъара дӀа а ваьлла, хӀижрат дина цо. فلما اعتزلهم وما يعبدون, боху АллахӀ Дала, من دون الله, ИбрахӀим дӀакъаьстинчу хенахь, аша Ӏибадат деш долчу хӀуманах, Байтул-Макъдисе вахана, ИбрахӀим царах дӀа а къаьстина. Иштта ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цул тӀаьхьа шен хӀусамнана ХӀажар, цунна царний Макка дӀа а вахана иза, мушрик нахах дӀакъаьсташ. Царах дӀакъаьстинчу хенахь АллахӀан Ӏибадат деш болчу, АллахӀ ву олуш кхечунна Ӏибадат деш долчу хӀуманах ИбрахӀим эцу нахах дӀакъаьстинчу хенахь а, эцу нахах а, цара ширк деш долчу хӀуманна герга ца ваханчу хенахь, цунна АллахӀ Дала и ша цхьаъ вара-кх ИбрахӀим эцу дин тӀехь. ИбрахӀиман хӀусамнана а яра. ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, новкъарло ца хилира-кх дукхаллин, дукха нах ширкан тӀехь бара аьлла Ӏехаваларна. Делахь АллахӀ Дала ша цхьалха ца витира иза. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. АллахӀ Дала цунна велира-кх Исхьакъ, Якъуб. Цул совнаха, وكلا جعلنا نبيا. ХӀора а царах элча а вира-кх ша, боху АллахӀ. Аллаху акбар! Мушрик нахах дӀакъастар. البراءة من المشركين. Хьо мушрик нахах дӀакъаьстича, ширк деш болчу нахах хьо дӀакъаьстича, ширках хьо дӀакъаьстича, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьо цхьалха тесна вуьтур вац хьуна. Хьо цхьаъ валахь, АллахӀ Дала хьо дуьнен чохь АллахӀ Дала совгӀаташ дийр ду хьуна. Уггар доккха совгӀат хьан юкъаметтиг АллахӀца Ӏазза ва Джалла хилар ду-кх. Иштта и сифаташ дара ИбрахӀим. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вара-кх тавхьид кхочушйинчарна тӀехь. Диъ сифат дара цуьнгахь АллахӀ Дала делла долу ИбрахӀимехь. Хаза хилла долу сифат. Иза, أنه كان أمة. Цхьа уммат дара-кх иза. أي قدوة في الخير, дика хӀумангахь масал дара-кх ИбрахӀим. ШолгӀаниг, أنه كان قانتا لله، ثابتا على الطاعة، مخلصا عمله لله. АллахӀан муьтӀахь вара иза. Иза муьтӀахь хиларна тӀехь сецца вара иза. Шен Ӏамал цӀена АллахӀ дуьхьа еш вара иза. КхоалгӀа долу сифат, أنه كان حنيفا, хьаниф вара иза. АллахӀан Ӏазза ва Джалла тӀевирзинчарах, цунна Ӏибадат дечарах, тавхьид тӀехь вара иза. أنه لم يكن من المشركين, ширк дечу нахах вацара иза. بريء منهم ومن دينهم, цу мушрик нахах, церан харц динах дӀацӀанвелла вара иза. ДӀакъаьстина вара иза. Цундела ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, ву-кх тавхьид кхочушйинчарах. ТӀаккха хӀара аят тахана вай дуьйцуш долу дакъана царна догӀуш хилар. Сулайман бин ӀабдуллахӀас аьлла: مناسبة الآية للترجمة من جهة أن الله عز وجل وصف المؤمن. ХӀара аят догӀуш хилар, аьлча хӀара дац, вай шолгӀа долу аят. ХӀара аят догӀуш хилар бахьана хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀим масалш далийна вайна. Аьлча ИбрахӀиман куцаш далийна вайна, сифаташ далийна вайна. Муха вара ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам? Вай цу ИбрахӀиман тӀаьхьадазархьама. فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا. АллахӀ Дала ма-аллара, ИбрахӀим миллатан тӀаьхьадаза. Иштта эцу миллат тӀехь ша цхьаъ ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, цу мушрик нахана, масалан, церан идолш, церан цӀуйш кегъеш, дигдетте, маттаца цаьрга дине кхойкхуш, кхин цара шайн жоп ца деш, ширках дӀакъаьстина иза. Эцу мушрик нахах, эцу церан харц динах дӀакъаьстина ИбрахӀим. Генаваьлла дӀавахана и цигара хӀижрат дина. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала совгӀаташ дина цунна, кӀант валарца. И кӀентий пайхамарш царах барца. Цул совнаха АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена Халил вина-кх ИбрахӀим. Халил иза герга, уггар уллера доттагӀа ву-кх иза. Ткъа цхьаболу Ӏелим наха, ӀабдуллахӀ бин Хьумайд, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо бах, ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, АллахӀ Дала иза шена и хьаниф вина, шена герга вигина и харжар бахьана хӀун дара. ТӀаккха قال المفسرون, муфассирша аьлла: إن إبراهيم حصلت له هذه الخلة. Цунна и АллахӀ Дала и хуллат цунна ялар, и шен халил, шена герга вигина доттагӀа и вар бахьана хӀун дара, кхо хӀума бахьана дара иза боху. Диъ дац, кхо хӀума бахьана дара. أنه بذل نفسه لله. ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, шен дегӀ АллахӀ дуьхьа дӀаделла дара-кх цо иза. Цо цӀуйш кегйина, ваха а ван церан цӀуйш кегйина, диг детташ. Йохийначул тӀаьхьа, царна хиънарг и мила вара, йохийнарг баккъалла жима къонах ИбрахӀим бохуш цӀе йолуш и вара иза аьлла. Цул тӀаьхьа цара хьа а лаьцна иза, цӀерга чукхуссучу хенахь, шен ницкъ беш ву, ша кӀелхьарвалархьама хӀумма а цара ИбрахӀимо, реза хилла-кх иза цӀерга чуваха. ЦӀерга чукхоьссина цара иза. ЦӀерга кхоьссина цо иза. Цо аьлларг хӀун дара: «ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил». Кхачаме ву тхойна АллахӀ. «ХьасбияллахӀу ва ниӀмал вакил». Кхачаме ву-кх суна АллахӀ. Ма дика тӀетовжа. Ма дика тӀетовжа верг хилира иза. Ткъа АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла хӀун элира цӀаре: «Къулна я нару куни бардан ва саламан Ӏала ИбрахӀим». ХӀай цӀе, ИбрахӀиман шийла хила, маьрша а хила, аьлла АллахӀ Дала омар дира-кх цӀаре. АллахӀ Дала хӀай цӀе, ИбрахӀиман шийла хила аьлла сацийхьара, ИбрахӀим шийлонна лер вара. Делахь АллахӀ маьрша а хила, цунна зе ца деш хила аьлла. ЦӀе, хӀума ягош йолу цӀе ИбрахӀиман тӀехь шийла яра-кх и цӀе. Цундела ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, вага ца велира цу мушрик нахе. И дуьххьара бахьана ду, АллахӀ Дала шен халил харжар, АллахӀа дуьхьа Ӏазза ва Джалла шен дегӀ ИбрахӀим дӀаделла хилар бахьана долуш. ШолгӀа бахьана: «Аннаху базала валадаху лиллахӀ». Шен кӀант АллахӀа дуьхьа, АллахӀа шега дина долу омар кхочушдеш шен кӀант вен кийча хилла-кх иза. КхоалгӀа дерг: «Аннаху ва хӀува Ӏала шазафин минал Ӏайш, джаахул малаика, фазанна аннахум дуюфун, факъарраба илайхим аӀзама ма ямлик». КхоалгӀа долу хӀума хӀун дара, ИбрахӀим уггар халчу хенахь ша, шен дахарехь хала Ӏаш волчу хенахь, маликаш даьхкинчу хенахь, адамийн суртехь маликаш даьхкича шега, уьш хьеший бу моьттуш, шен уггар доккха долуш долу, шен уггар дукха даьхний, эса ваха а ван де а дийна, хьадеара цо царна. ИбрахӀим вара-кх иза, Ӏалайхиссалам, шен даьхний, шен са а, шен доьзал а АллахӀа дуьхьа Ӏазза ва Джалла дӀабелла волу. Цундела АллахӀ Дала шен халил ву аьлла хаьржина иза. Цундела имамул хьунафаъ ву иза. Тавхьид тӀехь болуш болчу хьанифашийн имам ву иза, ва валидул анбияъ, пайхамаршийн да ву иза. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ИбрахӀим хьастийна-кх иштта, эццунна хаза хилла долу куьцашца. ТӀаккха ИбрахӀим, Ӏалайхиссалам, эцца тавхьид тӀехь чекхваьлларг ву-кх иза. Иштта кхидӀа болу пайхамарш. Цундела вай тахькъикъут тавхьид, вай тавхьид кхочушъян лууш делахь, тавхьид тӀехь чекхдовла лууш делахь, ИбрахӀимехь масал ду вайна. ИбрахӀимехь масал ду вайна, Ӏалайхиссалам. Ва къала, иштта АллахӀа боху: «Валлазина хӀум би раббихӀим ла юшрикун». Иштта и нах бу-кх уьш, АллахӀца шайн Делаца ширк ца деш болу. Я жима а, я доккха а цхьанна а ширк ца деш берш. АллахӀа Ӏазза ва Джалла хьастийна уьш. АллахӀ Дала хьастийна цу ялсамане боьлхуш болу нах, церан сифаташ дийцина АллахӀ Дала. Уггар доккха сифат АллахӀа церан хьахийна дерг хӀун ду? Цара АллахӀца ширк деш ца хилар цхьанна хенахь а. Цхьанна хенахь АллахӀца Ӏазза ва Джалла цара ширк деш ца хилар. Цундела цара толам баьккхина-кх, боккха хилла болу толам. И хӀун дара? Ялсамане чу бахар, била хьисабин ва ла Ӏазаб, хуьлуш хьесап доцуш, я хуьлуш Ӏазап доцуш. АллахӀ Дала и тавхьид дан кхочушйина, иза тавхьид тӀехь чекхбовлучарах дойла вай. عن حصين بن عبد الرحمن قال: كنت عند سعيد بن جبير. Со Хьусайн бин Ӏабдуррахьманас боху, со вара СаӀид бин Джубайран уллехь, то есть баккхий табиӀинаш ву-кх иза. فقال, цо элира: أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ Хьанна гира шуна сийсара, седа вахьа бузуш, сийсара буьйсанна, седа вахьа бузуш стигалара? فقلت, ас элира: أنا, суна гира-кх, аьлла. Хьусайн бин Ӏабдуррахьманас боху, суна гира-кх, аьлла, буьйсанна. أما أني لم أكن في صلاة. Делахь ламазехь ма вацара со. ТӀаккха цо хӀунда бохуш ду иза, ламазехь ма вацара со, хьоьга ламазехь варий, вацара бохуш хоьттуш цхьа а ма вац. Иза ладугӀуш волчун дага ца даийтархьама. ЛадугӀуш волчун дага ца даийтархьама, ша ламазехь ша къахьоьгуш вара аьлла. Салафаш, АллахӀ къинхетам бойла царах, чӀогӀа ихлас, Ӏамал искренне чӀогӀа хилла церан. Рияъ бохуш долу хӀума ца хилла церан. Ша хьеста ца вайтархьама, буьйсанна ламаз деш иштта Ӏийна хир ву-кх аьлла, и дага ца даийтархьама, сразу аьлла цо, делахь ламазехь ма вацара шуна со. ولكني لدغت. Делахь а со дӀовш тоьхна, Ӏовжийнера. ДӀовш тоьхна, Ӏовжийна вара ша боху. ТӀаккха قال سعيد بن جبير, элира: فما صنعت؟ Ткъа хӀун дира ахьа дӀовш тоьхна Ӏовжийча? قلت, ас элира: ارتقيت. Аса рукъят йийшира. ХӀоккхахь ши маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏелимнаха. Цо ша еша шена рукъят аьлла, цхьаболчара цо кхечуьнга еша аьлла дехха иза. Рукъят ешахь шена аьлла, цхьаьнга ешийтина цо. قال, тӀаккха СаӀидас элира: فما حملك على ذلك؟ И рукъят ешаро, мича хӀумано тӀевигира хьо и рукъят ешаре? Цо элира: قلت: حديث حدثناه الشعبي. ШаӀбис дийцина долчу хьадисан дуьхьа. قال, ШаӀбис элира, قال سعيد بن جبير элира: وما حدثكم؟ ШаӀбис хӀун хьадис дийцина шуьга аьлла. قلت, ас элира: حدثنا عن بريدة بن الحصيب. Цо дийцира тхойна Бурайдат бин Хьусайнера, Хьусайбера, то есть. أنه قال, цо аьлла хилар: لا رقية إلا من عين أو حمى. Рукъят ма яц, то есть тӀех пайда болуша, тӀех, и рукъят еш пайда хуьлуш, дарба хуьлуша, бӀаьрг хиларний, тӀаккха дӀовшо, дӀовш тоьхна, масалан, муьлхха гезго, цхьана хӀумано дӀовш тоьхчи, цунний бен аьлла. Ткъа рукъят еша цо шена. Рукъят еша цо шена, иза Ӏовжийначу хенахь, то есть иза гезго шена дӀовш тоьхначу хенахь. Рукъят яц боху, и маьӀна хӀун ду, то есть рукъят еша мегар дац боху дац иза. ХӀан-хӀа, хӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, еша ма еш рукъят. Иштта кхечара рукъят ешчи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, инкарло ца йина. Рукъят бӀаьрг хиларна а оьшу, дӀовш, масалан, дӀовш тоьхна хӀун цхьа хӀума хилчи а оьшу. Вуьшта, масалан, бозбанчалла далахь, я цхьа шайтӀано лаьцна, я шайтӀано хьийзош валахь а оьшу. Амма хӀокху хьадисехь эцунний бен мегаш дац боху маьӀна дац иза. То есть рукъят яц бӀаьрганний, дӀовш тохарний бен. Аьлчи уггар чӀогӀа дика ерг стагана дарба хиларгехь, уггар чӀогӀа пайдехь ерг хӀун ду? Иза рукъят ю-кх, стагана шен бӀаьрг хилча рукъят ешар, шена дӀовш тоьхчи, иза дӀовшах хаа, цунна тӀе рукъят еш. Иза уггар гӀоле дерг ду боху. Ткъа рукъят иза мегаш ерг ю, мегаш йоцург ю. Мегаш ерг муьлха ю? Иза Къуръанна а, суннатна а дуьхьал йогӀуш йоцург ю. Къуръанца хила еза иза. ТӀаккха доӀанашца хила еза иза, рукъят. Ӏарбо маттахь хила еза иза. Ширк доцуш хила еза иза шегахь, цхьа а ширкан хӀуманаш доцуш. ТӀаккха и доьшуш дерг ясна хьан къаьста а къаьсташ доьшуш хила дезаш ду иза. Къуръанца, доӀанашца, хуьлийла и доӀанаш Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, сецна долу доӀанашца, иштта стаго шеггара деш долу доӀанаш, масалан, иза а мегаш ду. Коьртаниг иза шариӀатан дуьхьал догӀуш хӀума ца хилчахьана цигахь. Амма ца мегаш йолу рукъят иза муьлха ю? Ӏарбой маттаца йоцуш, иза а ца мега, Ӏарбо маттаца хила еза рукъят. Иштта, тӀаккха ширк дерг шегахь, жинашца я шайтӀанаш санна гӀо лоьхуш, масалан, бозбанчалла лелош болчу наха леладо иза. Цара рукъят ца йоьшу, цара бур-бур до. и шаьш доьшуш дерг лар тӀехь билгал ца доккхуш, наггахь цхьацца аят хеза хьуна доьшуш, а кхидӀа дерг цара хӀун доьшу а ца хууш, цхьа р-р-р бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш, кхин цара олуш дерг хӀун ду а ца хууш, шайн шайтӀанашца, жинашца гӀо а лохуш доьшу цара иза. Иза хьарам ду, и рукъят. Иза ширк ду. Иштта йолу рукъят мегаш яц. ТӀаккха элира цо, ша рукъят ешира, иштта и хьадис долан дела аьлла. قال, тӀаккха СаӀид бин Джубайра элира: قد أحسن من انتهى إلى ما سمع. То есть шена хезна долу хӀуманца Ӏамал йинчо, тӀаккха шена хезна долу хӀума хьаэцначо дика дина цо, нийса дина цо иза боху. ولكن حدثنا ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Делахь а, Ибн Ӏаббасо дийцира тхуна, элчано элира аьлла: عرضت علي الأمم. Суна АллахӀ Дала умматаш гайтира. فرأيت النبي ومعه الرهط. Суна гира элча, цу элчанца рахӀт цхьа тоба а йолуш. РахӀт Ӏарбойн маттахь, иза кхаангара иттан тӀе кхаччалц, оццул тоба ю-кх иза. От 3 до 10. Иштта, оцу кхаанна тӀера иттан тӀе кхаччалц иштта шеца накъостий болуш элча гира шена. والنبي ومعه الرجل والرجلان. Иштта элча гира суна, шеца цхьаъ я шиъ стаг волуш. Шеца цхьаъ я шиъ стаг волуш. والنبي وليس معه أحد. Иштта гира шена элча, шеца цхьа а воцуш, ша цхьаъ лаьтташ. الله أكبر. Иштта гира шена элча, шеца цхьа а воцуш. Эцо гойту вайна, вай Ӏехадала дезаш ца хиларра, тӀаьхьахӀиттина болу нах кӀезиг бара аьлла. Элчанашна тӀехь цхьа а тӀаьхьахӀоьттина стаг воцуш. Я цхьа ши стаг тӀаьхьахӀоьттина цунна, я цхьа иттех стаг тӀаьхьахӀоьттина цунна, кхин тӀаьхьахӀоьттина стаг воцуш. Цундела бусулба стаг Ӏехавала ца веза нехан дукхаллех. Харц йолу тоба дукха бара аьлла, иза Ӏехавала ца веза. لا تغتر بكثرة الهالكين، ولا تستوحش بقلة السالكين. Галбевлла болу нах дукха бара аьлла Ӏеха а ма лолахь. Нийсонан тӀехь болу нах кӀезиг бара алий, сингаттаме ма хилалахь. Нийсонан тӀехь болу нах а уьш даим хилла хьуна кӀезиг. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, хьо мел чӀогӀа ихлас долуш хьо хилчи а, Делан дуьхьа хьо лелаш хилчи а, и бохург дац хьуна массара а ахь бохург къобалдийр ду. والنبي وليس معه أحد. Элча гира суна шеца цхьа а воцуш, ша цхьаъ уммат дара-кх иза, цхьа а тӀаьхьа ца хӀоьттинера-кх цунна. الله أكبر. Цундела ахь тахана даӀват деш, хьуна тӀаьхьа дерг хӀун ду, нахана дӀакхачор ду. Хьо хьежа везаш вац, хьуна тӀаьхьа маса стаг хӀоьттиний, ахь бохург мел къобалдиний, хьоьга мел хьожий, ахь бохург хӀун дуй, цунна цхьа а, и цунга ма хьежа хьо. Хьуна тӀаьхьа дерг дӀакхачор ду. Нагахь санна хьо Ӏилма нахана дӀахьоьхуш валахь, АллахӀа дин хьо дӀакхачош валахь, гӀайгӀане ма хила хьайна тӀаьхьа цхьа а ца хӀоьттинера аьлла. Хьол эзарза гӀоле волуш вала, элчанаш хилла хьуна шеца цхьа а воцуш, я шеца ши стаг бен воцуш, я шеца 10, я кхоъ, виъ стаг бен воцуш. И къематдийнахь иштта АллахӀ Дала хьалагӀиттор бу хьуна уьш. Церан даӀват цхьаммо тӀе ца эцна хьуна. Я шина-кхаамо бен тӀе ца эцна хьуна, я иттанмо бен тӀе ца эцна хьуна. Цундела хьо гӀайгӀане хила везаш вац эцу хӀумангахь. Хьайна тӀаьхьахӀуьттуш берш кӀезиг барий, ас бохучуьнга ла ца дугӀарий, хьуна тӀаьхьа дерг кхочушдар ду хьуна. Хьайна тӀаьхьа дерг кхочушдехьа. КхидӀа дерг АллахӀ Ӏазза ва Джалла, кхидӀа дерг АллахӀан тӀехь ду. Цхьаболчу нахана моьтту, иза бакълуьйш валахьара, цунна тӀаьхьахӀиттина дуккха нах хир бара аьлла. Дика ду тӀаккха. Нухь, Ӏалайхиссалам, 950 шарахь ша даӀват дича, мел стаг тӀаьхьахӀоьттина цунна? АллахӀ Дала боху, кӀеззиг бен нах тӀаьхьа тӀе ца хӀиттира цунна. КӀеззиг бен наха ийман ца диллира цуьнца. Ойла е, Нухь дика стаг вацара. Нухь тӀаккха шен Ӏамалехь, шен динехь, тӀаккха шен массо а хӀумангахь ихлас луш ца хилла, дера хилла. Иштта ца хилла бохуш верг дина ара волуш ву. ХӀетте а ца хӀиттина-кх цунна тӀаьхьа. Цундела цхьаболчу нахана ма-моьттара, хьуна тӀаьхьа цхьа а ца хӀоьттича, цхьана Ӏелам стагана тӀаьхьа цхьа а ца хӀоьттича, кхин хилча, и бохург дац и стаг вообще и нийсонан тӀехь вац. Нийсо дукхаллица, кӀезгаллица къастош яц. Нийсо Къуръанца а, суннатца а догӀуш хиларца евзаш ю. «إذ رفع لي سواد عظيم», боху элчано кхидӀа хьадисехь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цхьа геннара цхьа Ӏаьржа гира шена боху, умматашка гайтира шена боху, Ӏаьржа даш цхьа. То есть генара хьаьжча адам цхьа дуккха го-кх хьуна. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «فظننت أنهم أمتي». И сайн уммат ду моьттинера суна. «فقيل لي», соьга элира: «هذا موسى وقومه». Иза Муса, цуьнан къам ду хьуна аьлла. Цунах билгалдолу вай Муса, Ӏалайхиссалам, цунна тӀаьхьахӀиттина болу нах а дуккха хилла хилар цуьнан заманахь. «فنظرت فإذا سواد عظيم». Цул тӀаьхьа гена хьаьжча кхин а иштта йоккха тоба гайтира шена АллахӀа. «فقيل لي», шега элира: «هذه أمتك», хӀара хьан уммат ду хьуна аьлла. «ومعهم سبعون ألفا يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب». Иштта эцу умматехь 70 000, 70 тысяч, ялсамане чу гӀур берш бу хьуна. Шайна хуьлуш хьесап доцуш, шайна хуьлуш Ӏазап доцуш. АллахӀа царах дойла вай. ТӀаккха кхечу хьадисехь а деана, эцца 70 тысячи, хӀора тысячца 70, кхин а 70 тысяч хир ву аьлла. ТӀаккха цхьана кхечу хьадисехь деана, хӀора цхьаьнца кхин а 70 тысяч хир ву аьлла. ТӀаккха кхин а дуккха тӀенисво-кх вай. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, и ала аьлла, чу вахара элча. ثم نهض فدخل منزله. Цул тӀаьхьа элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусам чу вахара хьалагӀиттина. فخاض الناس في أولئك. ТӀаккха нах буьйлабелира церан хьокъехь къамелаш дан, муьлш бу техьа уьш аьлла. فقال بعضهم, цхьаболчара элира: فلعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Хила там бу-кх уьш, элчанца, цуьнан накъостий, цуьнан сахьабаш хила там бу-кх уьш аьлла. وقال بعضهم, цхьаболчара элира: فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام, уьш хила там бу бусулба динехь дуьнен чу бевлларш. فلم يشركوا بالله شيئا, АллахӀца ширк ца дина болу, АллахӀца декъашхо ца вина болу, уьш хила там бу уьш аьлла. وذكروا أشياء, иштта кхин а хӀуманаш хьахийра цара. Кхин а хӀуманаш хьахийра цара. Уьш хила там бу уьш, хӀорш хила там бу уьш бохуш. Цигахь билгалдолу вайна, Ӏилма Ӏамор, иза вовшах хьахадар, дагабийла безаш хилар, Ӏилма юкъадиллина талла дезаш хилар, сахьабаш ма-таллара иза. فخرج عليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبروه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юкъа араваьлла цо элира: уьш муьлш бу, и 70 000 ялсамане чу гӀур волу, хьесап доцуш, Ӏазап доцуш? هم الذين لا يسترقون. Уьш бу-кх уьш, шайна рукъят еша аьлла доьхуш боцуш берш. Кхечаьрга шайна рукъят еша аьлла, и ца доьху цара. ТӀаккха рукъят ешар, еша ала мегаш дуй? Мегаш ду. Еша ала мегаш ду. Амма стаго шен кхаьчна долчу хӀуманна тӀехь собаре чекхваьлла, и цхьаьнгге еха ца йоьхуш, иза тӀехь чекхваьлчи, иза кхин а деза ду цунна. Амма, масалан, иза цуьнгахь бала хьоьгуш, иштта хьал далахь, еша ала мегий? Еша ала мега, деха, ешахь шена аьлла. ТӀаккха эца юкъе вогӀийца ахь айхьа еша аьлла дехна а дац, цхьа кхечо боху ас еший хьуна, ас йоьшу хьуна аьлла. Цо хьуна ешча, иза проблема яц. Хьадис юкъара ца волу. ТӀаккха иштта Ӏелим наха ши маьӀна а даьккхина кхузахь. Нагахь санна стаге шена цхьа хӀума кхачале хьалха ша ларлоьшча, рукъят ешар, и ду иза боху кхузахь лууш дерг. Амма шега бала кхаьччул тӀаьхьа, масалан, жинаш дӀалаьцна я сихьр ду, я бӀаьрг хилла, цул тӀаьхьа ешар эца юкъа ца догӀу боху, цул тӀаьхьа ешар мегаш ду боху. Цул тӀаьхьа ешчи иза проблема яц боху цара. ХӀокху хьадис юкъара ца волуьйтург. Цхьаболчара хӀан-хӀа боху. Общем, шега бала кхаьчча, эца балан тӀехь собаре чекхволу кхин, шена мегаш доллушехь а, и кхечуьнга рукъят еша аьлла, делахь АллахӀан тӀе болх буьллуш, дӀа чекхволу кхин иза. Ша шена еша мегаш ю, но кхечуьнга еша аьлла ца доьху цо. ولا يتطيرون, вон тидамашах теша а ца теша уьш. То есть дурные приметы олу оьрсийн маттахь. Цунах ши отдельный раздел хьайогӀур ю вай. ولا يكتوون. Иштта цара шайн прижигание яр а ца доьху. Прижигание еш хилла хьалха, масалан. И прижигание яр а ца доьху цара кхечаьрга. И дехар бохуш долу хӀума цу даг чохь стеган АллахӀан тӀе болх биллар гӀелдеш долун дела иза. وعلى ربهم يتوكلون. АллахӀан тӀе Ӏазза ва Жалла болх а буьллу цара. Иза ша дерг чулоцуш, и болх, и ша мел долу хӀума чулоцуш дерг иза АллахӀан тӀе болх биллар ду-кх. وعلى ربهم يتوكلون. АллахӀан тӀе болх а буьллу цара. И сифаташ шегахь хилларг уьш шайн ялсамане чугӀур бу-кх хьесап доцуш, я Ӏазап доцуш. Рукъят еша аьлла деха а ца доьху цара цхьаьнгге, я прижигание е аьлла а ца доьху цара шайна. ТӀаккха я вочу тидамашах, вочу приметашах теша а ца теша уьш, АллахӀан тӀе болх буьллу цара. ТӀаккха рукъят еша алар мегаш дуй иза динехь вай ма? Мегаш ду иза, проблема яц. Но стага АллахӀан тӀе болх буьллуш, или ша шена йоьшуш иза, кхечуьнга иза дехарш ца деш, Ӏийчи, иза дезох ду цунна. Ну, цхьаболу Ӏелим наха бала кхаьччул тӀаьхьа еша мегаш ду боху иза, тӀаккха бала кхачале дерг ду хьадисехь лууш дерг аьлла, иштта маьӀна даьккхина цара. Ткъа Ӏуккаша бохуш волу сахьаби Ӏуккаша бин Михсан хьалагӀеттина цо элира: «ادع الله أن يجعلني منهم», хӀай Делан элча, доӀа дехьа, со царах хилийта аьлла. ТӀаккха цигахь мегаш ду дикачу стаге доӀа де ала. Шена доӀа де аьлла. قال, элчано элира: «أنت منهم». Хьо царах ву-кх аьлла. «أنت منهم». Хьо царах ву-кх элира. Цунах хаьа вайна Ӏуккаша цунна дозалла. Иза ялсамане оханах хилар. ثم قال رجل آخر فقال, цул тӀаьхьа цхьа кхин стаг хьалагӀеттира, цо элира: «ادع الله أن يجعلني منهم». Суна а дехахьа, хӀай Делан элча, со царах ве аьлла. فقال, элчано элира: «سبقك بها عكاشة». Ӏуккаша хьол хьалхаваьлла аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза аьлла хӀокхахь. ХӀан, хьо царах вац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀан, хьуна ала мегар дац аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна ца до ас и доӀа а ца аьлла. Хьол хьалхаваьлла Ӏуккаша аьлла цо. Хьол хьалхаваьлла Ӏуккаша аьлла. Эццехь Ӏелим наха тайп-тайпана аьлла, и стаг мунепикъ нахах хилла аьлла цхьаболчара. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца аьлла иза аьлла. Цхьаболчара и стаг Ӏуккашал тӀаьхьа хьалагӀеттина волу, иза цу 70 тысячах хилла охӀла вацара иза боху. Хьесап доцуш, я Ӏазап доцуш ялсамане чу ваха. Цхьаболчара иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна а и доӀа динехьара, цул тӀаьхьа и охӀла боцуш болу нах а хьалагӀуьттур бара, суна а дехьа, хӀай Делан элча, суна а дехьа, хӀай Делан элча бохуш. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьол хьалхаваьлла Ӏуккаша аьлла. ТӀаккха эццехь дешнаш лело мегаш хилар, шиъ кхетам болуш болу дешнаш, цхьа ши смысл яла мегар долу дешнаш, бусулба стагана цхьа пайдехь долчехь лело мегаш хилар а билгалдолу вайн. استعمال المعاريض. Иза стаг ву, масалан, Элчано ма аллара, хьол хьалха ваьлла Ӏукаша. Цхьа кхечу риваятехь деана, и шолгӀа волчу стага элира аьлла, ша царах ву техь я вац техь аьлла, ойла еш Ӏийра ша. То есть Элчано, хӀан, хьо царах вац ца аьлла цуьнга. Делахь Ӏукаша хьол хьалха ваьлла аьлла. Иза тавхьид кхочушйина, иза тавхьид тӀехь чекхбевллачеран бекхам бу-кх иза. Ялсамани чу гӀур хилар хьесап доцуш, я Ӏазап доцуш. Делахь и ялсамани чу бахана болу и нах хьесап доцуш, Ӏазап доцуш, уьш уггар лекхачу меттехь хир бу, царал лекхачу меттехь кхин цхьа а хир вац боху маьӀна дац иза. Царал тӀаьхьа хьесап а хилла, чу баьхкина болу нах царал лекхарчу даржехь хила йиш йолуш а бу. Амма хьалха ялсамани чу бахар, тӀаккха хьесап доцуш, Ӏазап доцуш чу бахар царна хир долуш ду. АллахӀ Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.